Son silas ni rohamu nai. Gabe tulang. Tarumobi jumuluh patadlah homma diriku. Apala au ma tulang muna na siapa hae. Jadi molotuk pe dong ka ulo muna tusuk haduan. Ba luli hamu tot tulang. Ditadaka Oh lo tulang. Pos marohamuna. Rope hai dapat to kamu tulang nami. sibarani na siapa hae. Jadi ope tutu amang namalo nami. Ala neng rona mama itu tuh pasaton ulus nahapal ulus torok rapu. Baik kau ma musik nahobar tu si. Sisa de suara na mahmura janami. Sisa ada suara nama. Hamuna sa luhut na horong hulo nami. Ate. Gabe majalah horas majalah gabe. Adorak so dipita hamuna godang muna lar janami lapas hatok kolong parbuni holong muna. Marhiti tangyang muna. Tua mata nomor tua debata. Sisa ada suara nama habin nang. Gabe majalah horas raja nami. Ulahon Ang namalo nami se adorang so upasahata mi kata gabe hata ngolete nami tu hamuna raja nami naro hamuna pasahaton. Parbuini holong muna, parbuini tangyang muna, marhiti ulos holongi raja nami raja sebulunan. Nesta bilang kami di hamuna saluhuna. Tulang nami, bona tulang nami, nak tulang robok nami, nang hula-hula kena martinduk daula na poso di sadura kamar raja nami. Mau lutung lagi sop kami sopan nami raja nami. Las marohani badam muna manggong masalah manggong patut di muna. Manuai manak salak muna. Tua ka ari na mangihut. Asa boy hujalo hame aka. Tangiyak persaulian, tangyang gabe, tangyang horas, tangyang aka. Pacamota persaulian lumubi ma tuga komuna nang tupahopi muna. Sidok moliate mahame raja nami. Jalo hamu magodang muna. Gabi jala horas. Amang namalo.